A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, mbuo tov nyei ga'naaiv, mbuo tov daaih zoux haaix nyungc, liuz weic haaix diuc meih oix tov? Naaiv aav dangh mbuo lomh nzoih tengx jienv hnamv ndaangc oc. Mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac mbuo gorngv taux waac, waac waac fai fu'jueiv waac naaiv, waac waav, waac fangx, waac mienh, waac biangh, waac ndiangx, mbuo gorngv waac. Janx-Kaeqv gorngv huaav. Huaav huaav se benx mbuo waac nyei ga'naaiv, waac ziex nyungc fangx zeiv cuotv daaih. Naaiv se benx waac caux huaav, se leih maiv nangc go nyei wuov nyungc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo maanc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienh nyei maengc. Ziouv Maaih doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, meih tov daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv? Ziex nzunc meih tov jiex ga'naaiv nyei fai? Mbuo tov zoux haaix nyungc mbuo hiuv nyei saah? Maaih deix mbuo mv hiuv lorqc, maaih deix mbuo hnamv daaih mbuo qiemx liuz mbuo ziouc tengx mienh tov. Tov daaih zoux haaix nyungc mbuo zungv mv hiuv mv baac tov jienv ndaangc. Ziex nzunc mbuo ganh mienh tov ga'naaiv, lorz ga'naaiv daaih longc, lorz ga'naaiv daaih nyanc, lorz ga'naaiv daaih mangc. Maaih deix mbuo za'gengh longc duqv zuqc nyei, qiemx zuqc nyei. Mv baac maaih deix mbuo zungv maiv qiemx zuqc fai longc maiv zuqc, nyanc maiv taux, mv baac mbuo oix duqv, mbuo oix maaih, mbuo oix tov. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih hnyouv hanc ga'naaiv. Mbuo mienh aah, maaih hnyouv hanc ga'naaiv, za'gengh hanc. Se gorngv yie nyei biauv yie maaih lai nyanc jienv nyei, mv baac da'faanh yie mingh taux meih nyei dorngx, yie buatc meih lai nzueic gau gaeqv daaih lorngx jienv ndau siang, yie ziouc oix longc nyei. Da'faanh meih bun yie ziouc longc aqv. Longc daaih zungv nyanc mv zuqc. Se gorngv nyanc duqv meih nyei, mv nyei yaac waaic. Nyanc duqv mv nyei yaac maaih meih nyei. Mv baac mbuo mienh za'gengh mv gaux. Haaix zanc mbuo yaac oix duqv jaa jienv mingh, jaa jienv mingh, mv gaux. Mbuo nyei hnyouv za'gengh hlo nyei. Mbuo kungx laaic zoux mbuo maaih naaiv deix ga'naaiv nor gauh yaauc, mbuo duqv deix hnangv mienh nor nziex gauh longx mv bei. Mbuo nyei hnyouv ziang naaic mauv jienv mingh. Mbuo buatc mienh lai nzueic, mbuo yaac oix longc. Fai mbuo mingh hei nyei ziangh hoc, mbuo buatc maaih lai-jaaix nzueic, mbuo yaac la'kuqv mi'aqv, gorngv wuov biauv mbuo mv baac maaih lai-jaaix nyei, oix mingh maaiz janx nyei lai-jaaix daaih. Se gorngv mbuo buatc mienh nyei ndeic zuangx jienv guaa, zuangx jienv biouv nzueic nyei, mbuo yaac haiz hanc, mbuo yaac oix longc, mbuo yaac oix tov, mbuo yaac oix gaeqv jienv nzuonx, oix dorh jienv nzuonx. Se gorngv aengx buangh zuqc mienh naaic nor, mbuo ziouc za'gengh laengz, za'gengh oix longc aqv. Mbuo mv maaih gorngv mbuo maaih nyei, mbuo gaux aqv. Nzengc-nzengc camv maaih mv baac da'faanh bun aengx longc nyei, mbuo mienh nyei hnyouv se hnangv nor. Ziex nzunc mbuo hnamv daaih nyei ga'naaiv, mbuo mauv nyei ga'naaiv naaic mbuo longc mv zuqc lorqc, mbuo ganh hnamv longx deix maah. Nzunc baav naaic mbuo gengh mauv jiex ndaangc tov. Mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo tov daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv, tov daaih za'gengh longc duqv zuqc nyei fai. Maaih deix mbuo buatc nzueic, buatc mienh longc liuz yaauc, mbuo oix longc mv baac gengh zien mbuo ganh zungv maaih nyei. Meih ganh hnamv mangc gaax, jiex daaih meih nyei biauv maaih jienv nyei ga'naaiv, mv baac mbuo aengx longc mienh nyei nyei. Maaih nyei orqc. Se gorngv mbuo mv zeiz zanc-zanc jangx nor, nyanc nyei ga'naaiv mbuo yaac mauv camv, ziex nzunc mbuo nyanc mv hingh mbuo guangc. Mbuo longc nyei ga'naaiv ziex nzunc tov daaih guangc jienv wuov zungv nduoh doic zungv mv mangc, ninh zungv la'kuqv mi'aqv. Guangc gau zungv wuov za'gengh guangc ziangh mi'aqv, zungv maiv longc aqv. Mienh mv mingh mbienv taux, mienh mv buatc, mbuo zungv mv hiuv gorngv maaih norm ga'naaiv yiem naaic. Naaiv se mbuo mienh mauv nyei ga'naaiv. Nor gorngv mbuo mienh nyei hnyouv za'gengh hlo. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic dapv haaix nyungc yaac dapv duqv nzengc. Lungh ndiev nyei yietc zungv ga'naaiv zungv daaih dapv jienv mbuo mienh nyei hnyouv mv baac dapv mv buangv. Meih maaih nyei zinh nyaanh, meih maaih nyei cie biauv, fu'jueiv, cien-ceqv, mbuo maaih nyei nyanc hopv ga'naaiv-longc yiem biauv bun mbuo faang-mbienc nyei ga'naaiv, mv deix zungv ga'naaiv zungv daaih dapv nzoih nzengc mbuo nyei hnyouv mv baac corc mv buangv. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv za'gengh hlo haic nyei nyungc wuov. Hnangv naaic Yesu yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc faix fim, mv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Mv gunv mbuo ndongc haaix butv zoih zien maengc mv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Mv baac ziex nzunc mbuo tov nyauv zuqc mienh, maaih deix mienh zungv maaih, maaih naaic hnangv, mv baac mbuo buatc liuz mbuo oix longc, mbuo yaac gan mienh tov yaac naaic aqv. Naaic liuz mienh fungc zoux, mienh yaac zuqc zorqv bun mbuo. Liuz maiv gaax zuqc mangc gaax, ziex nzunc mbuo dongh mbuo nyanc mv taux nyei ga'naaiv, mbuo yiem biauv nyei, mv baac mbuo corc aengx oix longc, aengx zorqv siang nyei daaih. Maaih deix mbuo maaiz daaih huv nyei huv, butv gaeng nyei butv gaeng, guangc nzengc, nyanc mv zuqc, mv baac mbuo aengx lorz jienv mingh, lorz jienv mingh. Mbuo mv jangx zuqc mangc mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mbuo mienh naaic nzengc camv hnangv nor. Yie maaih jienv nyei ga'naaiv yie mv dorh daaih wetv mangc, mbienv mangc, saauv mangc, liuz mbuo kungx mingh mangc mienh nyei hnangv. Mbuo cienh mienh maaih nyei ga'naaiv, buatc mienh nyanc nyei, buatc mienh longc nyei, buatc mienh zuqv nyei, buatc mienh maaiz nyei ga'naaiv, mbuo mangc lauh deix mbuo haiz hanc weic zuqc mbuo haiz jangx mbuo mv maaih nor. Buatc mbuo maaih, mbuo mv maaih, mbuo nyei hnyouv za'naaic haiz mv baengh orn. Mbuo oix maaih hnangv mienh nor. Mv baac se gorngv gengh zien nor, mbuo mienh oix zuqc nzuonx biauv daaih, oix zuqc siouv mbuo ganh nyei biauv, oix zuqc fiqv mbuo ganh nyei biauv, fioux mbuo ganh nyei biauv, goux mangc mbuo ganh nyei biauv, goux mangc mbuo nyei hmuangv doic, fiqv mbuo nyei hmuangv doic, fioux mbuo nyei hmuangv doic. fioux mbuo ganh nyei gu'nguaaz, mbuo ganh nyei fu'jueiv, fioux mbuo ganh nyei nqox bun ninh nzengc, bun ninh nzueic, fioux mbuo ganh nyei auv bun ninh nzueic, bun ninh dorngh yaangh. Liuz nor mbuo nyei dorngx, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei ga'naaiv mv baac nzueic nyei, kuh longc nyei. Nzuonx daaih mbuo ganh mbienv mbuo ganh maaih nyei ga'naaiv. Mbienv mangc gaax mbuo nyanc nyei ga'naaiv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo siou jienv horpc zuqc zorqv cuotv daaih nyanc, mbuo horpc zuqc zorqv daaih aqv, mv dungx aengx siou jienv wuov bun ninh jiex ndaangc ziangh hoc mingh nyanc mv duqv zuov wuov guangc, fai zuov wuov guangc jienv wuov huv liuz ziouc mv mingh mangc aengx torngv jienv dorngx, aengx forqv mbuo nyei dorngx. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ganh maaih nyei jaaix jiex, gauh yaauc jiex. Mbienv mbuo ganh nyei ga'naaiv cuotv daaih hiuv duqv gorngv yie maaih naaiv nyei, yie longc duqv zuqc. Mv nyungc yie liouh daaih lauh aqv, longc mv zuqc nor maaih haaix dauh qiemx zuqc mbuo bun mienh aqv. Mv dungx aengx hnamv kungx oix gan mienh tov. Mbuo oix zuqc mbienv mangc gaax mbuo ga'naaiv maaih haaix nyungc haih taan duqv mienh, bun duqv zuqc mienh, longc duqv zuqc nyei fai. Ziex nzunc mbuo kungx mingh mangc mienh nyei, ov, buatc mienh i hmuangv haaix nor nyei, njien-youh nyei, zuqc hungh mbuo nyei ndongc naaiv nyei kouv. Naaiv se dinh hnoi yie oix caux mbuo gorngv taux mv deix jauv oc, mv baac ih hnoi mv gorngv taux naaic. Mv baac mienh muoz-doic, oix bun mbuo cienh mbuo ganh nyei, mangc gaax mbuo nyei mienh maaih haaix norm dorngx longx. Mangc gaax mbuo mienh maaih haaix norm dorngx mbuo horpc zuqc a'hneiv, horpc zuqc ceng, horpc zuqc tengx jienv dengv jienv naaic norm dorngx. Mbuo mangc norm dorngx hnangv, mbuo mv dungx mingh mangc ga'nyiec nyei mienh. Se gorngv mbuo jaa mangc mbuo m'zing jaa hlo, mbuo mienh naaic mangc liuz mbuo ziouc beiv. Mbuo daaih mbienv mbuo nyei ga'naaiv mangc liuz mbuo haih zorqv cuotv daaih caeqv jienv. Mv deix mv lauh yie daaih longc nyei hietv naaiv, mv norm dorngx, mv deix ga'naaiv, nzueic nyei siang nyei maaih deix zungv mv gaengh duqv koi, mv gaengh duqv maeqv. Mv baac yie zorqv bun mienh, yie hietv jienv norm dorngx, yie fiev nzaangc naetv jienv fai gorngv naaiv liouh jienv bun mienh. Haaix zanc maaih qangx maaih ziangh hoc gaanv zorqv bun mienh aqv, mv dungx liouh jienv. Mv nyungc ga'naaiv yie duqv daaih nyanc, se gorngv beiv hnangv mienh bun duqv i norm guaa yie, yie oix bangc siang nyanc kuv yie nyanc duqv norm hnangv. Maaih norm yie nyanc mv zuqc hnangv naaic nor, mangc gaax haaix dauh nyanc duqv zuqc mbuo zorqv bun mienh gauh yaauc deix i norm zungv siou jienv. Meih liemh zeih oix nyanc mv norm nor, lauh deix meih zungv duqv nyanc siang-guaa, fai meih za'gengh nyanc nyei, ih zanc nyanc siang-guaa mv baac wuov norm naaic meih aengx lauh nyei camv hnoi meih cingx daaih ngorc. Taux meih ngorc ziangh hoc maanc mingh lorz yaac duqv nyei, fai meih zungv taux ziangh hoc meih yaac mv ngorc zungv la'kuqv mi'aqv. Mv baac da'faanh meih liouh wuov norm guaa benx guaa gox mi'aqv, ziouc mv benx nyanc. Loz daaih dorh mingh bun mienh yaac mv benx bun. Aav dangh mienh buatc yaac mv benx mangc zeiz nyei saah. Hnangv nor mienh muoz-doic, mangc mbuo ganh nyei ga'naaiv gauh camv, mv dungx qaqv mingh tov. Tov daaih weic haaix diuc? Tov daaih se weic mbuo ganh guangc hnangv. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei hiuv dauh ndoh dorngx jiex daaih taux naaiv baamh gen tengx mbuo tei zuiz. Ninh gengh korv-lienh yietc zungv zuiz-mienh. Mbuo lomh nzoih maaih zuiz nyei. doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux meih tov daaih weic haaix nyungc ga'naaiv. Nzunc baav mienh qiemx zuqc nyei ga'naaiv, mienh za'gengh tov, za'gengh lorz, za'gengh longc. Mbuo haiz deix mienh gorngv nyei jauv, mbuo yaac zuqc caux jienv mienh tov aqv. Se gorngv tov ziouc haaix jangx mbuo mv duqv, mv duqv naaiv ziouc haaix jangx kuei zuqc mbuo mi'aqv. Mbuo ganh hnyouv ba'laqc hnamv camv jiex ndaangc mingh zoux bun mbuo siev mv duqv ga'naaiv. Siev duqv nyei jauv mbuo mv baac zuqc hoqc nyei. Se gorngv meih mv jiez gorn hoqc, meih yietc liuz siev mv duqv. Mbuo mienh maaih deix se maaih nor, mbuo baan duqv ninh camv norm yietc camv norm, mbuo siou jienv maiv doic bun ninh nquaaiv yietc norm, maiv doic bun ninh nzaanx yietc norm, mv oix maeqv yietc norm cuotv. Mv baac dauh baav yaac se yietv duqv daaih mbuo ziouc zuqc gaanv jienv jangx taux mienh bun mienh. Hnangv nor mbuo gorngv, da'faanh mbuo maaih nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc gaanv deix haaz. Mbuo maaih nyim nyei ziangh hoc oix zuqc gaanv haaz nyim. Meih maaih nyanc nyei ziangh hoc gaanv haaz ga'naaiv nyanc. Da'faanh meih maaih longc nyei ziangh hoc meih gaanv haaz ga'naaiv longc. Weic zuqc mbuo maaih ziangh hoc mbuo haaz cuotv mingh, taux ziangh hoc dongh mbuo mv maaih ziangh hoc mbuo ziouc maaih deix siou. Weic zuqc mbuo haaz cuotv nyei ga'naaiv naaic nyim naaic ninh mv zeiz norm-norm gu'nyaah, mv zeiz norm-norm haih cuotv biouv, mv zeiz norm-norm haih cuotv daaih bun meih. Mv baac maaih deix cuotv nyei, maaih deix meih haaz jienv mingh, ninh zungv ndortv liuz aengx gu'nyaah daaih cuotv jienv mingh. Mbuo ganh mv hiuv, mv baac taux ziangh hoc meih qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc, dongh meih haaz cuotv mingh nyei wuov deix nyim, dongh naaic deix ga'naaiv, dongh deix mienh haih jangx taux meih. Mbuo mv dungx hnamv jienv nza'heix mbuo duqv gauh zoqc, mv dungx zoux fu'jueiv nyei hnyouv. Fu'jueiv naaic maaih deix domh mienh bun hnaangx, bun biouv, bun dorngh. Ninh mbuo nzauh heix jienv yie duqv zoqc, mienh duqv camv, hnyouv mv nqaai. Jaa-ndaangc ndamc-deic ndamc-nyiuv nyei nyiemv, jaa-ndaangc ceuv, jaa-ndaangc gorngv aqv. Aav dorc nyei gauh camv fai haaix dauh dauh nyei gauh camv nyei, yie duqv diqv dien hnangv ninh mbuo nyei gauh camv, maaih deix butv qiex, zorqv hnangv yienv maac ndau-ndau mingh mv longc. Naaiv hnyouv mauv nyei mienh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv dungx mauv, mv dungx zoux hnyouv hlo, weic zuqc mbuo nyei maengc se mv zeiz kungx kaux mv deix ga'naaiv. Gengh zien mbuo maaih nyei mbuo oix zuqc buangv hnyouv. Liuz longc jienv jiex, Ziouv laengz nyei waac ninh mv guangc mbuo. Dongh naaiv gauh longc jienv jiex. Mienh muoz-doic, meih mangc gaax meih ganh nyei lui-houx, meih mingh mbienv gaax meih nyei dorngx oc. Mingh mbienv mangc gaax meih maaih mbu'ziex deix lui-houx dongh meih mv zuqv da'lauh aqv. Ninh mbuo gorngv da'faanh mbuo nyei lui-houx naaic da'faanh mv zuqv daaih lauh taux buo hlaax nyieqc, bun cing gorngv naaiv mv baac benx yietc nyungc zuiz. Mbuo hiuv gorngv haaix nyungc longx mv baac mbuo mv zoux. Mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo longc mv zuqc mv baac mbuo mv bun mienh, mv jangx taux mienh. Mbuo siou jienv wuov bun nauz zoux lauz, bun nziouv ngaatc, bun mbien-bieh ngaatc. Gengh zien mbuo mienh qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv naaic mv maaih camv, mv baac mbuo oix longc nyei ga'naaiv camv. Mbuo oix zuqc haaix jangx maaih daaih hnangv mienh hnangv, mv zeiz gorngv za'gengh longc duqv zuqc nzengc. Mbuo mv maaih, mv baac mbuo oix duqv. Mbuo maaih nyei mv baac maaih mv camv. Dongh mbuo zanc-zanc kuonx hnyouv nyei se oix maaih, oix duqv, oix longc. Duqv diqv dien corc mv buangv hnyouv, oix zuqc aengx duqv camv. Camv gaux oix zuqc aengx duqv gauh camv mienh. Mbuo buatc mienh maaih, mbuo yaac oix maaih. Mbuo buatc mienh zoux, mbuo yaac oix zoux. Mbuo buatc mienh duqv, mbuo yaac oix duqv. Mbuo yaac oix caux jienv mienh fih hnangv nyei zoux nzengc. Mv baac mienh muoz-doic, mbuo maiv haih fih hnangv nzengc weic zuqc mienh nyei maengc caux mbuo mv fih hnangv, mienh nyei hmuangv doic caux mbuo mv fih hnangv, mienh nyei fu'jueiv caux mbuo yaac mv fih hnangv, mienh nyei sin zaangc caux mbuo mv fih hnangv, mienh nyei hnyouv caux mbuo mv fih hnangv. Mbuo mv haih caux mienh fih hnangv nzengc. Hnangv naaic ziex nzunc nyei mbuo kungx hnamv jienv oix tov. Sienx Ziouv nyei mienh ziex nzunc mbuo kungx tov Tin-Hungh hnangv. Ziouv aac, tov meih zorc nyei baengc. Ziouv aac, tov bun yie haih maaih nyaanh longc. Gengh zien mbuo mienh mouz laanh mienh maaih nyaanh zeiz nyei saah? Meih ganh mangc gaax, ih zanc meih nyaanh mbuoqc za'gengh yietc norm mv maaih fai? Mbuo maaih nyei maaih camv maaih zoqc hnangv. Yiem meih buangv hnyouv mv buangv hnyouv. Mbuo mienh naaic da'faanh hnyouv mv buangv eix nor, maaih daaih ndui zietc nzengc wuov biauv mv baac mbuo nyei hnyouv corc haiz mv gaengh gaux. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mv gaux mv buangv eix, meih dorh haaix norm dorngx daaih bun meih njien-youh? Weic zuqc zoux taux ndongc haaix yaac haiz mv gaux, duqv taux mbu'ziex yaac haiz mv gaux, ndongc haaix camv mbuo haiz hnyouv mv nqaai. Dongh naaiv nyungc mienh yietc liuz yietc seix maiv maaih baengh orn. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo tov nyei, mbuo oix longc nyei, mbuo longc daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo oix zuqc maaih norm dorngx funx ndaangc, mv zeiz oix longc ziouc tov. Buatc mienh duqv hnangv mbuo yaac oix duqv, buatc mienh maaih mbuo ziouc oix maaih, ziouc caux jienv mienh tov. Naaiv nzunc baav zoux bun mienh kouv, zoux bun mienh la'nyauv, mingh nyauv zuqc mienh mi'aqv, mingh ga'sortv zuqc mienh naaiv se mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Aengx lengc jeiv se gorngv meih se sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv meih hnyouv ndongc naaic nyei hlo, meih ndongc naaic nyei mauv, haaix dauh caux meih nziaauc, nziaauc mv jorm. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei mbuo jangx duqv fai? Dongh muangx nyei mienh nziex jangx duqv deix, mv muangx nyei mienh nziex mv hiuv. Yie gorngv taux yie buatc mienh mauv daaih buic gong nyei ziangh hoc, lungh ndorm mingh ndeic ninh mbuo nyei ndeic, ninh mbuo mingh nziouv nyei. Taux mbuo nyei ninh mbuo da'eix gorngv naaiv gorngv wuov oix mingh aanx nyei. Taux hitv lungh aanx nyei ziangh hoc ninh nyei nor ninh oix gaanv jienv mingh zoux gong. Taux mingh mienh nyei nor ninh da'eix zoux ziangx oix njormh nyei, zoux ziangx ninh gaanv oix congx-congx, ninh maaih ninh jauv nyauv nyei. Aav dangh za'gengh mingh zoux gong nyei ziangh hoc ninh nyei nor ninh liemh njiec mv duqv kungx mingh bungx. Mv baac taux mienh nyei nor, aav dangh ninh gorngv la'fapv bieqc m'zing, aav dangh ninh gorngv yiez zungx, aav dangh ninh gorngv ga'naaiv baqv buoz, aav dangh ninh gorngv ninh zaux mun. Mbuo zoux taux lungh hmuangx nzuonx biauv ziouc taux ninh ganh nyei ndeic nor, mba'hnoi muotv nzengc aqv, domh mienh beqv ninh nzuonx ninh corc mv nzuonx. Mv baac taux mingh mienh nyei nor, mba'hnoi yiem ndau ndaamv-lungh guaax mv baac ninh gorngv hmuangx aqv, oix zuqc nzuonx aqv, ninh oix zuqc uix dungz. Ndaamv-jauv ninh zuqc pai normh ziu, ninh oix zuqc aengx gaeqv dungz miev, ninh oix zuqc aengx zoux naaiv zoux wuov. Daaih aengx gorngv ninh nyei muoc, ninh nyei nauz, ninh nyei youz mbuo yiem biauv oix zuqc nyanc hnaangx, maiv mienh zouv hnaangx. Ninh maaih ninh waac gorngv camv nyei, weic zuqc naaiv ninh nyei hnyouv mauv nyei jauv. Mauv daaih da'faanh ninh mv duqv congx-congx, ninh mv duqv yiem naaic norm dorngx. Ninh buatc haaix dauh yiem naaic congx-congx, ninh oix nqamv jienv meih, fongv jienv bun meih liemh congx haih congx, sim zungv haih cunx. Ninh zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, da'faanh dangv jienv mv bun meih duqv hnangv ninh nor. Da'faanh ninh duqv nyei, ninh oix zuqc bingx jienv longc nzengc qaqv nyei zoux, longc nzengc qaqv nyei congx. Dongh naaiv nyungc mauv mienh nyei qaqv, mauv mienh nyei ga'naaiv caux mauv mienh nyei ziex nyungc nyei zingh nyeic. Dongh naaiv meih caux nyungc mienh meih oix caux nyei fai? Mbuo mv oix caux nzengc nyei saah? Kouv nyei weic zuqc caux ninh, ninh fatv mbuo hiuv nyei gorngv ninh za'gengh nyauv mbuo haic. Ninh mv zeiz gorngv buatc mienh duqv haaix nyungc ninh haih a'hneiv nyei, ov, meih duqv naaiv njaaux nyei puix meih nyei, liuz duqv yaac mv hnamv haaix nyungc camv. Mauv nyei mienh naaic buatc mienh duqv haaix nyungc liemh zeih ziouc jangx taux ninh ganh aqv. Buatc mienh zoux duqv poux, buatc mienh maaiz duqv ga'naaiv, ninh ziouc haiz liemh zeih ninh ganh se jomc haic, ninh mv maaih ga'naaiv, ninh za'gengh korv-lienh haic. Ninh se benx korv-lienh jiex wuov dauh. Ninh aah, oix zuqc bun lungh ndiev mingh yietc zungv gapv daaih korv-lienh ninh nduqc laanh mienh hnangv. Dongh nyungc mienh se mienh mauv nyei mienh nyei hnyouv. Se gorngv mauv nyei mienh naaic, ninh mbuo buatc mienh zoux haaix nyungc yaac baac, naaic mienh nyei gong, mienh nyei zinh nyaanh, mienh nyei banh zeic, mbuo yaac haiz mv guen taux mbuo. Mv baac se gorngv meih maaih hnyouv mauv nyei mienh, meih yietv buatc meih ziouc hiuv gorngv, o, naaiv mienh gauh maaih niaa, mienh duqv gauh camv niaa, yie mv maaih niaa, ziouc liemh zeih ziouc haiz maiv oix mienh, yaac liemh zeih haiz korv-lienh mbuo ganh, liemh zeih hanc mienh korv-lienh mbuo ganh. Dongh naaiv nyungc mauv nyei hnyouv ziouc haaix jangx benx yietc nyungc baengc dongh waac maaih norm nyim yiem jienv ninh hnyouv liuz, haaix zanc yietc laengc jienv ninh hnyouv, ninh mv maaih ziangh hoc buangv eix. Da'faanh mienh piun ninh, da'faanh mienh maaih haaix nyungc cunv ninh, ninh a'hneiv. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih mienh cunv ganh dauh mienh, ninh buatc liuz ninh hnyouv mv baengh orn, ninh yaac oix zuqc tov nyungc, ninh yaac oix zuqc maaih deix. Se gorngv mv maaih ninh buonc, mienh yaac maiv doic bun ninh hiuv aqv, weic zuqc ninh nyei hnyouv za'gengh mauv haic nyei. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih oix longc haaix nyungc? Meih tov haaix nyungc, zoux haaix nyungc ga'naaiv meih tov? Tov daaih longc zoux haaix nyungc za'gengh longc duqv zuqc nyei fai? Naaiv se gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix, meih ganh hnamv duqv hiuv, meih ganh dau duqv cuotv nyei. Yiem hnyouv meih ganh hiuv nyei gorngv meih se dongh haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, naaiv se yiem meih ganh dingc oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv nor. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv tov Ziouv ceix baengh orn, ceix buangv eix nyei jauv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.